Naimbang agsapay ti amin nga dumdumnag dito 104.7 FM Radyo Sagada. Ti oras tayo apo ket 2 minutos kalpasan ti oras ti alas 7. Itanga umuna nga aldaw iti bulan ti Hunyo. Dito nga rod ni Gwen Gao nga namang ipadanon kadagiti damdamag. Dagiti paulo dagiti damag. Panangsukimat ti DOT car iti entries ti Sagada para iti village tourism na angay. Ex-Procor Hepe binilinan ti korte nga agbayad iti danyos iti maysa nga aktivista. Palyaw na bigbig kas outstanding young human rights defender. No walk-in iti holidays ka na weekend sa Jai Mount Pulag. Igsa ti performance ti car iti Manunga Sports iti kalkalpas nga palarong pambansa. Tech Dizon inspection dagiti DPWH projects sa Jai Kalinga maangay itanga aldaw. Cash perk sa maited iti medalist para iti 2026 sa palarong pambansa. Tigida pa nagresponde iti PNP Sagada iti road accident panang ipakita iti kinatarakida. Ngarud para kadagiti detalye dagiti damdamag. Panangsukimat ti DOT car iti entries ti Sagada para iti village tourism na angay. Naipakita iti Department of Tourism Cordillera ti Kamalin Tourism Village, iti Barangay Patay ken ti Padeda Tourism Village, iti Sentro Sagada, iti Kalkalpas, nga panangsukimat da iti entries para iti pa-contest a Best Tourism Village. Iti assessment, sinirip ti DOT dagiti inisyatiba da maipapan iti turismo. Kanayon ditoy dagiti natural ken pangkultura abanag nga pangturismo metlaeng. Dagitoy ket makaited iti di malipatan ken naisang sangayan a kapadasan dagiti turista bayat nga mabantayan ti tawid ken pakabigbigan iti kultura. The search for the best Cordillera Tourism Village ket pamuspusan amang patibker iti Cordillera kas nang runa at tourism destination nga mangitandudo iti responsable makagimong ken turismo nga ikeddeng ti umili. Ex-Procor Hepe binilinan ti korte nga agbayad iti danyos iti maysa nga aktivista. Inbilin ti huwes ani Mylene May Adube Kabuag iti Vigan, Ilocos Norte nga agbayad ti danyos ti dati a hepe ti Police Regional Office ti Cordillera ani Arvin Pagkalinawan ken ni Windel Bulinget, aktivista ken dadaulo ti Cordillera People's Alliance. 30,000 a piso para iti moral damages, 20,000 a piso para iti exemplary damages, ken 10,000 a piso para iti attorney's fees, pakabuklan agatad nga 60,000 a piso. Nakunati korte iti Ingles, in the present case, there exists a clear and unmistakable violation of the plaintiff's constitutionally guaranteed rights, which warrants the filing of the instant action for damages against the defendants. Karaman ditoy ti unlawful detention ken ti panangiyakabil iti peggad ti biag nga agramot iti awanan batayan ang kaso kriminal kontra kanyana. Ay palagip nga inbalikas ni pagkalinawan ti shoot to kill nga order no lumaban ni Bulinget iti panaka-aresto na. Isabalya damag, palyaw na bigbig kas outstanding young human rights defender. Bigbigan ti Amnesty International Philippines ni Kim Falyaw kas outstanding young human rights defender. Babaen iti 4th season of the Ignite Awards for Human Rights. Agtaod iti Lias Barlig dito'y Montañosa ni Falyaw. Madama nga idadauluan na ti grupo nga si Club Philippines Indigenous Youth Network. Ti panagtignay na ket makita iti panakipulapol kadagiti agtutubo. Daytoy ket para iti panagbantay iti pakabuklan a karbengan iti nagtaudan a daga ken bukod a pangedeng.
Kadwa ni Falyao ang nabigbig, the Congressman Sara Elago, kas individual ken ti Karapatan Alliance Philippines kas organisasyon. Iti panawon nga kinakasapulan takderan ti karbengan nga salakniban ti bukod, padayawan ti Amnesty International ti dedikasyon dagiti human rights defenders. Ti panagtignayu iti karbengan tao ket kasapulan, bigbigen mi ken makikadwa kami ken yayo. Iti Ingles ang naibalikas ni Ritz Lee Santos manipod iti Amnesty International. Iti probinsyan ti Benguet, no walk-in iti holidays ken weekend sa Jai Mount Pulag. Pablak daytoy ni Mayor Rex Guzman Akisan ti munisipyon ti Kabayan Benguet. Alukoyan ni Akisan dagiti turista nga agpa-reserve ang nasapsapa babaen kadagiti tour guides. Ngem iti weekdays mabalinlata nga walk-in. Panggap ti addang nga mamintina ti carrying capacity nga 6 gasot kada aldaw sa Jai Mount Pulag. Iti kastoy maksayan dagiti mabalin a madi nga maited iti aglawlaw ng runa ta protected area ti Mount Pulag. Ti carrying capacity ket naikadeng a nasayaat kabibilang dagiti turista ken guide iti maysa a disso tapno ma-enjoy, komportable, safe dagiti bisita ken mabantayan ti aglawlaw. Importante ti addang kuna ti mayor tababaen iti panangsalwad iti aglawlaw ket agnaynay ti pangkabyagan iti turismo. Laksi ditoy ti Mount Pulag metla ket kangrunaan a pagapuan ti pangkabyagan agrikultural dagiti umilin ti kabayan. Agtaltalinaed nga agrikultura ti pagsanggiran ti ekonomiya iti Benguet. Numan ti panagnato ti presyo ti produkto petrolyo ken dumapay a babaydan adulat ta ti mapan nga turista metlaeng iti Mount Pulag. Iti damag nasyonal cash perks iti medalist para iti 2026 palarong pambansa maited iti umuna pakaistoryaan. 10 milyon a piso tinaituyong iti kaunaan agundaway tapno maikan dagiti winners iti 2026 wenno 66th palarong pambansa ti cash incentives. Gold medalist ket makaawat iti 5,000 a piso, 3,000 a piso para iti silver medalists ken 2,000 a piso para iti bronze. Ti cash perks ket inpakaammo ni President Ferdinand Marcos Jr. idi opening ti palarong pambansa naangay idi Mayo 24 sa Jai Agusan del Sur. May silpo dito palarong pambansa napigsa ti performance ti car iti demo sports iti kalkalpas nga palarong pambansa. Record-breaking performance ni Chaz Mayven Colas iti archery. Double gold medal ti nagammatan na para iti 40 meters ken 50 meter event. Nasaysaya at daytoy no iti napalabas nga nagawat na. Babaen met iti precision ken synchronization upat ang gold medal ti nagamatan ti taekwondo. Daros Damian, Ryan Nabejet ken Rohan Ventura ti nanggammat iti balitok iti secondary boys Pumsay event. Gold metlang secondary girls individual Pumsay ni Jonia Isabel Obiacoro. Gold metlang iti elementary girls team Pumsay. Balitok metlang iti elementary girls freestyle Pumsay ni Zion Isabel Buenviaje. Takal titulong ti veterano a coach ani Arnold Oglayon para kadagitoy nga baligi. Naruod para iti standing ti Cordillera Administrative Region dito'y kalkalpas nga pambansang palarong pambansa iti regular sports sa babaen iti 10 ken 3 nga gold medals, 10 ken 7 nga silver medals ken 10 ken 6 nga bronze medal sa 15th place sa ti Cordillera iti regular sports.
Iti mata demo sports sakat 4th place ti Cordillera babaen iti 3 nga gold medal, 5 nga silver ken 4 nga bronze. Para met iti para games nakadanon tayo iti 15th place. Babaen iti maysa nga gold, maysa nga silver ken 3 nga bronze medals. Iti pakabuklan na rank 15 ti Cordillera iti 20 nga region ang nakinayon iti palarong pambansa. Kasil po iti damag rinmimbaw ti National Capital Region kas overall champion nga adaan iti 91 gold medals, 71 silver medals, and 71 bronze medals. Second place ti Region 4A iti 55 nga gold, 50 nga silver ken 60 nga bronze medals. Kan iti Region 11 iti 34 gold medals, 32 silver medals ken 44 bronze medals. Iti Cordillera, Tech Dizon inspection dagiti DPWH proyekto sadyay Kalinga maangay itang aldaw. Makataripnong ni Vince Dizon, Secretary ti Department of Public Works and Highways, wenno DPWH, dagiti kontraktor ken opisyal ti gobyerno lokal ti Kalinga itang aldaw. Ikan na ti gundaway nga mainspeksyon metlang ti Liwan West Elementary School sa jay munisipyo ti Rizal. Ginundawayan met ti grupo nga Save Kalinga ang nagpanawagan kini Dizon nga may inspeksyon kumadagiti dadumapay a proyekto iti probinsya kontra korupsyon tinasao a grupo. In parang ti may sa surat ang naipost iti personal a social media page ni Nati Baliwag Bayubay daytoy akid daw. Ni Bayubay ti mangidadaulo iti nasao a grupo. Itikid daw ti grupo innayon kuma nga sukimaten ni Dizon ti kalidad dagiti proyekto. Pudno asasaaden dagiti proyekto ken uray ti kabailan dagiti kontraktor apasaray mangabak iti bid. Nayon nga inlanad ni Bayubay ti 6 bilyon a piso ket saan laeng nga numero iti spreadsheet ti DPWH no di ket biag seguridad, dignidad ken masakbayan ti entero nga Kalinga. Para iti maudia damag, sigida pa nagresponde iti PNP Sagada iti road accident, makakitaan iti kinatarakida. 3 minutos, laeng ti kinakasapulan iti sigida, pa nagresponde iti kapulisan ti Sagada, iti maysa nga motorcycle accident, ideal daw ti Sabado. Napukawan ti control iti motorsiklo na ni Mr. Denver B. Kilip, bayat nga dumaldalyasat iti paset iti sitio Atay, Barangay Demang ditoy Sagada. Tigun iti palawag ni Denver, nabasa ken nagalis ti dalan, kagagapu an awanan kontrol isuna iti motorsiklo. Alas 5:30 ti agsapa ngayon padanon ti maysa nga residente ti damag nga adda motorcycle rider nga naaksidente. Iti panagresponde ti kapulisan ket insigida nga naikan iti first aid ti biktima. Kalpasana ket inpanda isuna iti St. Theodore's Hospital para itinayon nga medical treatment. Dagiti damdamag ang nakala pa para iti 7 o'clock news dito'y Damdamag Radyo Sagada. Dito ni Gwen Gangon for the morning news.